Añárattún zodi dami bointo mone hoó de óile, añárattún Kuranore dóra foribó, Kuranor sára lowa foribó, noóile dami boni no faijjum. Kuranor sára keéngori loiyum? Añárattú sairgán jinis zodi, añára sairgán jinisor bútore honó ekkán gorí faijjí de óile, añára Kuranwala. Añára Kuranore, añárar imanor bútore, Islamor bútore, añárar bútore Kuran aiccé de yián buzín de, hoón jinisor bútore añárattú táka foribó. Ér bútore beggúlor no honó ekkán. Beggúlor no honó ekkán. Mone rakí faijjó né? Sairgánor bútore honó ekkán. Allar nobi janabe Rosul Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Kun aliman." Ó mor ummot ókkol, tuáñra ek lombor mazé alem bono. Ek lombor mazé ki bona foribó? Alem bona foribó. Alemor dam hoddúr ói fare né? Allar nobi janabe Rosul Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "Faqihun wahidun ashaddu ala shaytani min alfi abidin." Ó mor ummot ókkol, hóde añár ummotor uggúa fekar elóm zane de manúic zará asé, alem zará asé, ere bútottún uggúa alem loi, hóde uggúa alemore cóitanottún dúaite, dúar mazé felaite, hóde gumrahir mazé felaite, hóde oddúr hoctó óibo ya, hóde zodi ce 1000 gua abodore ibattún dúar mazé felaite zeddúr hoctó óibo. Hoówa abed bóle. 1000 gua abed, 1000 gua abedore cóitanottú dúat felaite zeddúr hoctó no, hóde yáttun aró beci uggúa alemore dúar mazé felaite hoctó óibo. Abed haré hoó? Abed hóde fañs ottó nomaz zedún Allar foroz yá ókkol asé beggún adai goré. Raitar ebbar tahajjudor nomaz foré, dinor mazé nofoliya ruza raké. Nofoliya ebadot ókkol 24 gónta góror mazé táke de yé. Íbare hóde abed, íbar bútore elóm no tákile. Ki no tákile? Elóm sára foroziyator adai goré, nofoliya to górot táke. Íbare hóde abed. Endilla 1000 gua abedore Allar nobiye formadde, cóitanottú dúar mazé felaite hóde zeddúr hoctó no, yáttun aró beci uggúa alemore dúar mazé felaite hoctó. Decór mazé cóitan ókkol 24 gónta gúrat táke. Hon zagar mazé honnúa moijjé, honnúa óiye, haré dúar mazé felai faribó, haré hondilla gorí felaibó, iínore bafe de. Honó zagar mazé 1000 manúic zodi mori giyé de óile, Ibilíssare aiyóre hóbor óile bóle, Ibilíssa nam mokkala gorí táke. Honó uggúa Ibilísor cágirit ókkole, e Ibilísore zodi se hotáganor hóbor aniya, hóde folana zagar, folana mahallar, hóde uggúa uzur mara giyé. Eén zodi hoilé bóle, ítare zákka mari dóriyóre, aza-azi goríyóre, ítare kúci zahér gorí. Te ebela cóitanor ziín guragara asé, tará ustadottú fusár lodde, "Uzur, añára edún manúic mori giyé de hóbor anilam de tuñí ekkán kúci zahér no goillá. Aziya uggúa alem moijjé de hóbor aní mottor one engori kiyá kúci óila?" E tunor mazé Ibilíse hóde, tuáñrare hóde añí endilla gorí buzái no faijjum ni? Añí ekkán tuáñrare hotá hoóir, tuáñra hammán gorógoi. Ki? Eén zettór mazé hoiyé, hóde tuáñra folana bazarot zai, éçe zedún awam manúic ókkol asé, taráttu ekkán hotá fusár loiba de. Hóde Allah Robbul Alaminottún eddúr takot asé niya, cókti asé niya? Hóde ze Allaye duniya yiánore banaiyé, e duniya yiánore abbar ekká dola musa goríyore uggúa dhimor bútore gola faribó de eddúr cókti asé né fusár loi. Ela itará zaiyóre bazare, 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 bazar mazé zedún manúic asé, beggúnottú fusár loiyé. Fottí ekzone duniyar uzu ebbar saá, dhimor uzu ebbar saáiyore, báfite báfite ekkán juab diyé de, hóde Allaye duniya yiánore dhimor bútore golai no faribó. Yárfore itará aiyóre ustadore hóde, "Uzur, hóde Allaye bóle duniya yiánore dhimor bútore golai no faribó." Hóde, "Accá, thík asé, tui folana mosóidor, Hóde Imam sáb loi zaiyóre dol ói, íbattú fusár lobi de, Allattún eddúr takot asé né, cókti asé né, Allaye duniya yíanoré dimor bútore golai fare de dur. Eén zettót mazé hoiyé zaiyóre fusár loiyé. Íba yíare oinno hotá kessú no hoó. Toré zede feçáiye, taré zaiyóre ekkán hobi de, kun fayakun. Allaye zodi kun hoilé mottor, fayakun, e hotágan zaiyóre tor ustadoré zaiyóre hobi. Étunor mazé itará aiyóre hoódde, "Uzur," hoódde, Imam sábe ar dhoilla hoiyé, ki hoiyé? Hoódde, "Allah Rabbul Alamine zodi se kun hoilé mottor, hoódde duniya yíanoré kun hoibar fuáñti fuáñti fayakun ói zaibo bóle." Hoódde yían ki hoiyé de? Iblis sábe hoódde, "Ó mor cágirid ókkol, hoódde aleme ki hoiyé de hoi faro né? خدا وحده کا نہیں ہے کوئی نظیر، وہی ہے علی کل شیء قدیر۔" Ó Iblisor fuain ókkol, Allah Rabbul Alamine zodi se kun hoilé mottor, e duniya yían dimor bútore zaiyóre goli zaiboi. E hotágan tuáñrare Imam sábe hoiyé de. Hoódde uitará ki hoiyé? Hoódde no faribó hoiyé. No faribó zodi hoiyé de óile, tará Allar sáte kudurotir mazé círik goijjé. Allar kudurotir mazé ki goijjé? Círik goijjé. Itará Allar kudurotir mazé círik goijjé de óile, itará beggún olottún aró alem íba dami beci né no? Hoódde uzur, ebela buzí faijjí. Alem íba dami de yían buzí faijjí. E hotálla añára ek lombor or mazé alem bonibálla kucíc goríyum. Nizottú to alem bonibar cómoi bagi ói fuain duainore zeddúr fari eddúr elóm ore cíkai alem banaibálla buli ore saiyum. Allar nobi formadde dui lombor or mazé, أو متعلما, dui lombor or mazé foriya fuain bano. Foriya fuain bano. Foriya fuain kiyólla bana foré? Ó bazi, solodde zomana ibár mazé foriya fuaindóre oinno fuaindóttun aró incán nozor goríyore saá. Modorasar foriya fuainde zarra barabor cúde cátani goríle, yían bollok agagura guzori. Rasta gáta duredde fuain, tará zodi se zedún goríbo gorok goi, honó hotá nai. Modorasar forinna fuainde sámainno ekkán goillé mottor, yían loi ustadore, bafmare, aijja faijjare, mazire, beggúnore bisar dibálla toiyar ói zagói. Kiyólla dódde bisarin? Aññí loi, foriya fuain loi ere becom hoddúr añáttu forisoy gorá foribó to. Keén? Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, قال الله تبارك وتعالى. Allah Rabbul Alamine hádise kudusir mazé formadde, من شغله القرآن عن ذكري ومسألتي. Hóde ze honó uggwá añár bondaye Kuran Córif fora fori cómoi hárar, Kuran Córif forar mazé cómoi hárar, Kuran Córif forar mazé cómoi hárar, endilla cómoi hárar mazé zodi cúgulor mazé tákiyé de óile, e Kuranor cúgulor mazé tákiyóre, aññí Rabbul Alaminor torfóttun honó sual juab gorí no farer, añáttu kessú magi no farer, íbattún honó zoruriyat lagilé magi no farer, endilla zodi óiye de óile, أعطيت أفضل ما أعطي السائلين. Aññí Rabbul Alamine añár bonda íbare magiyóre lodde, dua magi magi lodde, maincóttu magi lodde, maincór duare duare zaiyóre magi lodde, óde tarattún aró beci dan goríyum. Er ki goijjá dibo de? Amaijjá dibo de, sual agoijjá dibo de. Yar baade Allah Rabbul Alamin aró formadde, وفضل كلام الله تعالى. Ó mor bonda ókkol, duniyair mazé zedún hotá ókkol asé, óde hotá ínottún aññí Rabbul Alamine ze Kuranore nazil goijjí, e Kuran íbar fozilot hoddúr ói faro né? على سائر الخلق. Hóde duniyair mazé zedún hotá ókkol asé, ér bútore Kuranor baade zikir zedún asé beggún. Kuranor baade hoto zikir nái? Zendilla dhoilla bodhoilla aró zikir ókkol gorédde. Ei zikir ókkol baade, duniyair mazé zedún hotábattar ókkol hoó, iín beggún baade, hóde gura duniyair mazé manúic ókkol zedún matá mate, hóde ei matá iínor ottún ar Kuranor fozilot hoddúr hoi faro né? كفضل الله تعالى على خلقه. Hóde, añí loi, añí banaiyí de añár mohluk loi, hóde fozilotor mazé zeddúr becóm, Allah loi Allah banaiyé de mohluk loi hoddúr becóm óibo lage. Allah loiyóre Allah banaiyé de mohluk loiyóre becóm hoddúr óibo. Allah Rabbul Alamine formadde, óde añí de banaiyí de Kuran ibá, óde Kuranor hotá iín, óde zendilla añí loiyóre mohluk loiyóre zeddúr becóm, óde añár kalamullah loiyóre duniyair zedún hotá asé, iín beggún loiyóre zeddúr becóm. Tóile ekkán jinis buzó sai. Modorosar foróiya fua dinor mazé, homor mazé 10 gónta foijjonto Kuranor mazé cómoi hára. 10 gónta zodi cómoi hára de óile, ítar 1 góntar Kuranor fuan añár zindigir ebadot beggún no óibo. Étalla añárattún hár októr mazé saá foribó de. Códe bazi ól, Kuranor fozilot ibáre, forágan fozilot eddúr no. Kuran walaré foróiya fuaindóre añára zodi muhábbot gorí, ítarar loi uçók boiçók, ítarar loi taallukat, ítarar zoruriyat fura gorá doiya, iín zodi añárattú táke, Allah taala añáráre hedayot nosib goríbo, hedayot. Kene? Allah Rabbul Alamine Allar nobire formadde, ó añár Habib, Kuran Corifor ayat nazil gorí diyóre hoódde, ek din na bóle Allar nobiye Kuran Corifore telawot gorér, telawot gorér, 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 e tunor mazé Allah Rabbul Alamine uggwá Kuran Corifor ayatore nazil goijjé, sura. Zibáre sura jin buli hoó. Íba nazil gorí diyóre hoódde, ó añár Habib, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. Ó añár Habib, tuñí zaiyóre tuáñr ummot ókkolóre hoói do goi de, óde añí Robbul Alamine zin wohi de feçáiyi tuáñr hañsé. Óde inore fúniyóre, óde inore fúnne de hodún jine, jinor uggwá ki bóle jomaate. Óde jinor uggwá jomaate fúniyóre. وقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. E jinor jomaat íbaye hoóde, hoóde añára fúnni de cók sára cúba sára, ibá uggwá taajjub pak, taajjub pak uggwá Kuranor awaz. E foijjé de hone? Allar nobiye fúnne de jine. Ítara hoóde, ó Allah, duniyair mazé en ken cúndor fora, ibá ken hotá, ibá kiyór hotá, يهدي إلى الرشد. Hoóde ibár fúnanor zoriya, hoóde ibáye, e Kuranor awaz ibáye hoóde añáráre hedayotor torof, hedayotor torof taner. Añárar hoóde hedayotor ikká taner, Islamor ikká taner, imanor ikká taner. فآمنا به. Ó añár Habib, hoóde ítara nize baze iman ainné. Ítara nize baze ki ainné bóle? Iman ainné. ولن نشرك بربنا أحدا. Ítara yar baade hoóde añára iye óite loi kiyamot aiyé foijjonto Allah Rabbul Alaminor sáte cirik no goijjum. Cúde ki fúinne de tolla? Kuranore fúinne de jinnate. E hotálla añárattún hár októr mazé Kuran wala zará asé, alem ulama zará asé, zará Kuran zire foredde foriya foila asé, tarár hañsé boiyóre nize fori no failleyó, tará foredde ín fúniyum. Ódde taráre foribálla lon no faile, nizottún zodi no aile ki goijjó? Ek Allar bonda bole, iya fottí fañs ottó nomás fore, nomás foronor baade mosjidor mazé Kuran Córif uggúa meliyóre boi zagói. Íba fore de ín honikka no fúne, íba iye gal tal mele de ín honikka í no deké. Kuran Córif uggúare súnagán meliyóre cúror mazé onle na arai, onle na arai, onle na arai, onle na arai táke. Tar de manúic uggúaye hoódde, ó baázi, tui mosjidor mazé nomás fán fori, Kuran Córif uggúa meliyóre, Kuran Córif foros fán gorí, foros fán gorí, foros fán goríyóre onle kiyólla añçadde? Súnagán boóut dibálla. Manúic íbaye barbar, barbar, barbar manúic íbare mockari goré. Hoddin fore zibáye Kuran Córif meliyóre onlore añça, Allar bonda íba duniyaittú fúrai giyé. Duniyaittú fúrai zonor baade ar dinna u zibáye mockari goittó, íbare cópponor mazé dahár. Cópponor mazé zettór mazé daháiye, ó zeçá, Allah taala tuáñr sáte ki fáisala goijjé? Tuáñr mamala hondilla óiye? Te tunor mazé íbaye hoódde, ó bái bóut, aññí toré hotá gán hoibálla bóli aiccí de. Aññí ze thaimor mazé Kuran Córif meliyóre onlore añçaitam, óde thaim yíanor mazé tui aññí Kuran Córif no fori de yían tui zanti. Tui zanonor baade more mockari goittí duwa. Óde Allah Rabbul Alaminor hañsé aññí ekkán acá goittám de, e Kuran Córif íba zodi fori no failleyó, kintu Kuran Córif íba Allah Rabbul Alaminor kalam. E Kuranor hotá ín Allar hotá, ínore hañsá de yían biccác gorí gorí onla añçaitam de. Óde yíanore Allah Rabbul Alamin en fosón goijjé, en fosón goijjé. Allah Rabbul Alamin yíanor usila óiye, óde añár zindigir gunáre maf gorí de félaiye. Kuran Córif foitté né ki cúdu onla añçaitó de? Hozorote Cáh Waliullah Muháddese Dehlwi rahmatullahi alaihi, íba uggúa Hindustanor boro alem, Hindustanor beci boro alem. Íba añára zará ulamaye keram ókkolottu sonod asé, sonod inor mazé lasottú zaiyóre íbar nam hámaha tákibo. Kene? Arobottún Hindustanor mazé dini elom íba ainné de íbaye foila cúrut. E Cáh Waliullah Muháddese Dehlwi rahmatullahi alaihi, íba ekkán modorosa goijjíl, modorosar mutun sabaccíl. Íba duniyattú fúrai zonor baade íbar uggúa fua accíl de, Cáh Muhammod Abdul Aziz Muháddese Dehlwi rahmatullahi alaihi. Íbar uggúa fua accíl de, íba zettór mazé baf mori giyói, fua mutum óiye. Fua mutum óiye de thaimot, e Cáh Abdul Aziz Muháddese Dehlwi rahmatullahi alaihi loiyóre ek Yuhudi loiyóre taalluk accíl. Indiyar mazé Hindu Musolman fúañti no né? Toi Musolman loi Hindu loi fúañti taalluk zettór mazé tákito, uzur ye uggúa Hindu loiyóre ki goijjé? Taalluk goijjé. Taalluk gorónor baade uzur o, íbare ye uzur to hona modorosattu baáre no za. Ela Hindu ya fúañti dol óibolla modorosat ai zagói. Modorosar mazé aiyé zar, aiyé zar, aiyé zar. Ei be uggúa Hindu ye uggúa adot banai félaiye de. Binna fozoror mazé aiyóre modorosar foórir mazé gusól goré. Gusól gorónor baade bel uçíbar cómot mazé bellán muza goré de modorosar uçálot tíyaiye. Hoçé tíyaiye re? Gusól goré de modorosar foórot, bellán fuza goré de modorosar uçánor mazé belur uzan. Ítara bel fuza goré de belur uçíbar cómot mazé. Te ela, ar kinottu gom lagibo né musolmanottú ni? Honikka no hoór. Kiyá? Íba har fúañijja de tolla? Mutun safor fúañijja de tolla. Ebela Cáh Abdul Aziz Muháddese Dehlwi rahmatullahi alaihi duniyaittú zonor baade íbar uggúa nati Cáh Ishak Muháddese Dehlwi rahmatullahi alaihi mutun saf boinné. Íbar zomanat zodi Hindu ye íba binna fozoror mazé aiyóre gusól goré de modorosar foórot, gusól gorónor baade bel fuza goré de modorosar uçánot. E Cáh Ishak Muháddese Dehlovi rahmatullahi alaihittún, e hinduya gusól gorónor baade bel fuza gorédde ín gom no lager. Kintu íbaye e hotágan muk kúli hoi no faredde, íbar nanar loiyóre íba dustó accíl. Atikka íbare zodi añí mana gorí dóile, íba guccá dóile añár nanar dilor mazé hoctó aibó, en hoi mana no gorí. Nogoror mazé táki giyói. Ebela bout bosór guzori giyói. Guzori zonor baade ar dinna hinduya íte gusól tusól gorí uththí. Uçíyore belor uzan tíai. Tíai baade báfer. Bout dhoilla báfonor baade ítattú ekkán hotá buzonot aiccé. Ebela aiyóre Mudun sábor hañsé zaiyóre hoódde, "Uzur, añí aziya onor nanar zomana óite loiyóre modorasar mazé añça uça gorír. Modorasar mazé aza gorát así, kintu onor nanaiyó añáre Islam dormor dawot no de. Añáre oniyó Islam dormor dawot no do, modorasar hono ustade no de, modorasar hono fonoiya fuainde no de. Kintu añár bútore ekkán, aziya ekkán hotá mor bútore, añáttun ekkán hotá buzonor mazé aiccé de. Hóde, añí ze belore fuza gorír, belottún aró añí dami beci. Belottún aró añí dami beci." Hóde kene? Hóde Allah Rabbul Alamine e bel yíanore bananor baade óite loi, e bel yíanore Allah Rabbul Alamine hókum goijjé de, binna fozoror mazé ulibi, azinna golibi goi. Abbar binna fozoror mazé ulibi. Ebela en zetó mazé Allaye hókum goijjé, Allar hókum mozin ítarattú binna ula forer, azinna gola forer. En ekkán din nai de, gom no lager buli hoiyóre azinna no gole de. En ekkán din nai de, ze dinor mazé gom no lager buli hoi binna no ule de. Tóile fottí thaimor mazé azinna binna uçát táa fore, golat táa fore. Endilla zodi ódde óile, añáre to Allah Rabbul Alamine belottún aró beci dami banaiyé. Hóde ken? Añáttu mone hoile binna uçír, mone no hoile no uçír. Eti óilla no né? Aziya bel yíanore banaiyé de. Ze tóite banaiyé, e tóite bel honódin fosín tuille de asé né? Kiyá nai kiyá? Allaye hókum goijjé de belore hámaha fukuttú ula foribó. Goledde fosíntun, Allaye hókum goijjé de tolla. Tóile belor bútore ekkán endilla ekkán pawar asé né, ziyánor zoriya íte bel fosíntun uli fukuttú golibo de endilla? Nai de no né? Kintu añárar bútore ga asé né nai? Binna fozor azan dile no uçé de cóto mazé 95 jon nai né? Tóile añára to nizor mon loiyóre, nizor mon cóba zin gorí farir né no farir? Kessúye uçíyore mosjidot aiyér, kessúye uçíyore sóorit zargói, kessúye uçíyore góror mazé nasta gorí ókkol gorér, kessúye gúmor mazé tái zargói, nizor mone zendilla sar, endilla. Toi hinduya íte buzí faijjé de, ó huzur, añáre to Allah Rabbul Alamin belottún aró dami banaiyé. Añí endilla ken bekuf accílam, añí belottún aró dami ónor baade keéngorí ore bel fuza goijjílam. Añáttu to aziya buzonot aiccé. Aziya buzonor mazé aiccé, añáre ekká musolman banaiyóre Allah Rabbul Alaminor gulam banai de. Allar aref ókkole formadde, "صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت طالح تو را طالح کند." Cáh Ishak Muhaddes Dehlvi rahmatullahi alaihi formadde, Hindiya ibáre zodi honikkaye dawot no de dóile, Hindiya ibáre honikka kolima foribálla no hoó dóile, e Hindiya ibá nize baza aiyóre aziya imanore kiyólla kobul goilló? Tofsiror mazé lekédde, óde Hindiya ibá modorasar mazé zaiyóre, ustad ókkol loiyóre dol óito de, e alem ulama ókkolor boithokor mazé tákito de, óde yiánor zoriya suhbotor ekkán asor foijjé. Ek lomborot ki foijjé? Suhbotor ekkán, bála maincór suhbotor asor foijjé. Dui lomboror mazé íte Kuran Córifore funito. Modorasar mazé zaile hámaká Kuran Córif no fúnibo né? Forinna mazé Kuran Córif fore, te rasta bái ar no fúnibo? Allah Rabbul Alamine formadde, "وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول." Ó mor banda ókkol, ó mor Habib, zettót mazé añár banda ókkole fúnibo tuáñrore nazil goijjé de inore, harore nazil goijjé de inore bóle? Allar nobirore nazil goijjé de in óilde Kuran Córif. Óde Kuran Córifore zettót mazé foribo, Kuran Córifore zettót mazé fúnibo, تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. ترى أعينهم. Ó Allar nobi, tuñí dekíba de, tarár sukor uzu sailé, تفيض من الدمع, óde dam'i, itarár sukottún faní ókkol zorer. Kiyá? مما عرفوا من الحق. Itará óde hókkore foriso gorí faribó de tolla. Hókkore ki gorí faribó? Kuran Córif foronor zoriya itará kiyóre foriso gorí faribó? Hókkore foriso gorí faribó. يقولون ربنا آمنا. Etor mazé tará dhak mariyóre hoibó de, "Ó Allah, añí iman ainní." Añí ki ainní bóle? Iman ainní. فاكتبنا مع الشاهدين. Ó Allah, añár nam mane ekká ósarar mazé lekíso, zará أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E kolima ibá, e foróinna serangor mazé añár nam man lekís. Tóile Kuranore fúnonor mazé ekka ekka faida né beci faida? Foroiya fuain, moloi ókkolor, ulamaye keram ókkolor sohbotor mazé bóli ekka ekka faida né beci faida?